Ikhang hek khanghaudana isu atonbina khanghang hanglakhi. Pupu nang uchi budi nungsibra. Kadumdagi karamaina hanglakliba wahangna. Ingak na I. Ngakduna mangonda yeglingaida. Nang bukanga hayinga yamna nungside haidaine. Uchi su aikhoigi imung huto isidi. Leipak mayam inthura isidi. Nahal su pi chikthatlamidudi. Mathi su phaijalamidudi. Aina hai. Ibema uchi di nungsidra su nungside haiba yade. Uchi da chairuradi amuka hena chikthalakani. Uchi da chairoidabani. Uchi ibungo na aigi phi pukhattabasi chikpiramine haigadabani ko. Isu nupina engonda noksillai. Mathi phaijalamasu uchi ibungo na ikhoi imung pukhattabasida mathi phaijanbire haitare ne. Chieng huranduna chathokrasu uchi ibungo na ikhoigi chieng pukhattaba chathokpikre haitare ne. Nawa lawde pupu. Hairamnaga sauna sakhi. Matam sigi anga singse pisak pik lingidagi tingket pa laiket pa. Ahal lamangi wa longningdaba adum haure. Iwa lawde haibiram labasu isuna hairambanina sauningde. Nungdum nungsi. Migi machana haibu iramlagadi tanaduna yaininggadabani. Ichana pokpa isugi priyam asi mata amani. Aigi icha imangda chawrakibaduna pokthoraklibani ko khalluraga priyam gi ras hengi lai. Angang oiringaidagi pakhang pharakpa faubasi imabu yamna nungsikhi. Pakhang mapung pharakpadagi masak phajabi lesabi nungsirakle. Pakhang oiringaida lesabi fana yamna nungsikhi. Mayamdagi manungda amakhaktani imagi mamau oiraribasi. Kanagumbagidi machan pa amakhaki mamau anni natraga ahum subasu adum mayawnai. Nungsibi amana yumgi mau oirarabada manembokka chiknaba hawraklabada manembokna mamau ibi mabu hunduna nganglaklabada matra prem jara jara hanthare. Apokpi ima palem mabu inthoklamlaga chakhum tongalai. Yum tongalai. Nungsibiga oinabada chanabigi pirangda apokpi palembu asum ta thirai onsinduna chairai. Ima icha onsinduna khatnarai. Angakpani sangsargi lila angakpani nungsibigi sayon. Ahawba atangba achapot leiraklaga lona pijakhiba nokna lenminakhiba aigi premikaduna chieng wanaba paisa ensang leinaba mapi marol leinaba hidak leinaba marup hunnaba sana handuknaba mapam chatnaba ngari leinaba chathau leinaba mathang jara asum haidaklabada ngarang nganglaklabada thamoi nungda paikhattuna leiramba premgi ipak nong hangkhraga ising ichaw jara hanthakibagum prem khrap kangchilai. Thumlaba singraras hu taret mukharai. Tanan ba magi khajai anida tapna nankhiba khuba anisina chairung koplaba mamajuda bag thajininglai. Sel leirabasu leitrabasu nungsinaba yai nungsinadabasu yai. Sel leitragadi nungsinabadi khara adum mawatle. Sel nungsiba leiba phangde kai haibadu panghai haiba jatni. Apangba themnaba mantrani. Asingba pakhangna maral leiba sel thokpa nupi thi. Asingba nupi singsu sel paiba tolop chawa nupa khallaga lei. Hojikti pakhang su leisabisu loina singnara. Singlingaida mayum palhaudabasu yamna yawnara. Sel haibasu onthokna maru oikhre. Sel gi matangdani Manipur sarkarna hojik miwa yamna taribasi. Sarkarna sel leite haibasi muk prajana taningdaba leitre. Sel puthare haiduna praja mayambuna haha rauhallaga lupa karor huralambagi lak lauraga lona ching hapchilambagi cheng lona taithokhlambagi karan turan mayamgi pau sat phoknarakpada sarkar painingbana makhut mareng chatliba opposition gidi yongda chu langsinbaga chap manajare. Ising taruka thau taraga tinaraga sarkar semgani haiduna phan chongliba singi khungyada spring pansinbibadum ngaikre. Lairik iba dinamani nongma haiki aina tolop charakpagiduda aikhoi babana hangi tolop phanglabra aina hai loithokre
ngahak tumin leiruraga babana fare fare loithokhradi sel haibasi loithoknabani nangna loithokpabudi aina loithokpana aingonda nungai haibagi wanida babana gyan tabadu ubada ai peli mathangi tolopti bababu tangkhai ama loithokhange khanki Sri Elangwam dina maniga mahaki babaga bab tanabagumna nungsinabagumna Sri nupa machaga Sri Darendraga natraga Sri Ringsanga nungsinaba yaroidra